¡Sal aquí! No te preocupes, Bob Esponja. Estamos listos para ellos. Yo les di su libertad. Ahora tráiganme la fórmula secreta de la Cangreburger. Ellos me sobrepasaron. ¡Ah! ¡Mi restaurante! Sí, con mi nueva pandilla de convictos salvajes, ya no eres rival para mí, cangrejo. Compañeros presidiarios, tráiganme la fórmula de la Cangreburger. Lo siento, jefe. Ya la buscamos, pero no pudimos encontrarla. ¿Intentaron buscar en la caja fuerte? ¡Ah! ¡Eureka! Plankton, no lo hagas. Lo siento, cangrejo. Nada puede detenerme ahora. Excepto la ley. ¿Qué está ocurriendo? Bob Esponja me advirtió que planeabas un escape de la cárcel, así que escondí a toda la fuerza policial del fondo de Bikini en mi caja fuerte. Vamos, Plantón, para ti es el regreso a la cárcel. Ah. Oiga, cuidado a donde apunta esa cosa. Solo muévete. Bueno, gracias a tu trabajo duro, la receta de la Cangreburger está a salvo. ¡Y usted ganó otra vez! Sí, soy un ganador. La guarida cascaruda. Muy bien, Capitán Tacaño. Doctor Negativo, ya pueden salir. Bien, así que esta es la escena. Ustedes dos nos tienen en esta jaula sobre un tanque de aceite hirviendo. Eso sí es un crimen. Ahora pueden sacarnos para que peleemos. Oh, no creo que vayamos a hacer eso. Oye, ¿qué haces? ¡Ser malo! ¿No es eso acaso lo que querías? ¿No estás asustado? ¡Bujú! ¿Ujú? ¿Tú esperas que lloremos? No, señor Bob. Espero que se enfrían. Bien, Calamardo. Se acabó la hora de los juegos. Esto se pone intenso. Demasiado tiempo sufrí viviendo entre ustedes dos. Pero ahora como el Doctor Negativo, al fin cobraré mi exquisita venganza. ¡Sí lo voy a hacer! ¿Ves? Sabía que él sería un villano genial. Está muy comprometido. Seleccionaste muy bien el elenco. ¿Podría ser este el fin de nuestro heroico dúo? ¿Bien fritos como dos bolitas de papa sobre ascuas? ¡Balanceate, chico! ¡Balancea la cesta! ¡Oh, vaya, don Cangrejo! Nunca me había divertido tanto jugando a Sireno Man. Sí, nada mal. Pero la próxima vez no seremos tan pacientes con ustedes. Tal vez a partir de ahora solo leeré las historietas. ¡No! ¡No hay crustáceo cascarudo! ¡Aléjate de mi restaurante, indeseado faro! ¡Debo parar el faro! ¡Lo haré! ¡Y no vuelvas nunca más! ¡Regresaste! ¿Fórmula secreta? ¡Eres mía! Quizá en eso tuve un error de escala. ¡Suficiente!
Escucha, caja fuerte, te sacaré tu contenido aunque tenga que hacerte pedazos. ¡Ah! ¡Fragmento, fragmento! ¡Molécula, molécula! ¡Átomo a átomo! Oh. Esta caja no podría resistir un estallido nuclear. ¡Ven con papá! ¿Viste cómo manejé la grúa, Bob? Ya lo creo. Creo que tengo el toque mágico. Solo cierro mis ojos y me convierto en la grúa. Oh, sí, tú eres el hombre. ¡Ey! Bob Esponja, mira. Ay, Calamardo, no creo que se apliquen los mismos principios. Sé la grúa. ¡Espera, Calamardo! Sé la grúa. ¡Lo logró! ¡Sí, Calamardo! ¡Sí! Sé la grúa. Sé la grúa. Sé la grúa. ¿Conoce a este sujeto? Sí, él es Calamardo. Tiene el toque mágico. Su nuevo centro comercial. ¡Ay! ¡Ay! ¡Calamardo! Ajá. Sé la grúa. Sé la grúa. ¡Cuidado, Bob Esponja! ¡No puedo parar! Sé la grúa. Sé la grúa. Sé la grúa. Está bien, no seas la grúa. No seas la grúa. ¿Qué demonio? Oiga, amigo. ¿Cómo voy a concentrarme con todo ese ruido incesante? ¿Y usted qué cree que está haciendo, señor? Estoy abriéndole la puerta a la linda señorita. No, no es así. Está dejando las sucias huellas de sus dedos por todo el vidrio y ahora este servidor tendrá que limpiarlo. ¿Por qué todos insisten en hacer aún más difícil mi trabajo? Usted siempre deja basura sobre la mesa. Sus dientes castañean. ¡Su sombrero me irrita! ¡Usted se tarda mucho en el baño! Tengo una nueva actitud. ¡Y Bob Esponja, podrías dejar de cantar esa canción! ¿Qué sucede, Calamardo? ¿No tienes una actitud de gratitud? Bob Esponja, odio mi trabajo y vivo en una ciudad sin salida, con vecinos que no soporto. Soy la persona más desdichada en Fondo de Bikini. ¿Por qué tendría que estar agradecido? Bueno, podría ser peor. ¿Qué más podría empeorar en la vida de Fondo de Bikini? ¡El monte Fondo de Bikini está erupcionando! ¿Así? Genial. ¡Bien! ¡Es hecho! ¡Debiluchos! ¡Le tienen miedo a un poco de lava! ¡Registradorcita! ¡Haz que pare de llover! ¡Esta feroz destrucción! Siento interrumpir su llanto, don Cangrejo, pero no deberíamos irnos a un lugar con un techo que no atraviese la lava. ¡Tada! Es el barco embotellado más grande de todos. Seguro que ganará el concurso. Es increíble, don Cangrejo. Todavía tiene el toque después de todo. ¡Hija! ¡Seguro vamos a ganar! Por cierto, ¿de dónde es toda esta madera? ¿Derribé tu árbol? ¡Genial! ¿Oh? ¿Usted qué? Familia, diploma, arenita. ¿Cómo se le ocurre al cornote bueno para nada? Oiga, cretino, vuelva acá. ¿Quiere ver lo que voy a hacer con usted? Primero, voy a hacer esto. Luego, voy a hacer esto. Mi trabajo, mi premio. Eugenio Cangrejo vuela solo. ¿Qué? ¡Ahí te ves, cara de pez! Percebes. Es más resbaloso que un bolsillo lleno de pudín. Voy a ir por mi barco embotellado, Cangrejo. ¡Hija! Ahora tendremos la tradicional persecución a alta velocidad y una barbacoa tejana.
Música para campesinos. ¡Todos a vapor! El crustáceo cascarudo. ¡Orden lista! Bien, ¿quién comerá? ¡Al fresco! Muy bien, Patricio. ¿Dónde está Bob Esponja? No está aquí por el momento. Puede dejar su mensaje al oír el tono. Blip. Muy bien. Cuéntame. ¿Desde cuándo tienes 2 casas? Desde que se me acabó el espacio para mis cosas. Ujú, sí. ¿Desde cuándo tu casa tiene pies? Es mi casa móvil. Hola, Arenita. La terapia de mugre parece estar resultando muy bien, sí. Patricio, Bob Esponja debe ir a un doctor de verdad. No, yo lo estoy cuidando bien. Muéstrale, Bob Esponja. ¡Di! ¿Ves? Está peor de lo que pensé. ¿Pero qué dices? Está bien. Estoy bien, Arenita, de veras. Te voy a llevar a un doctor ahora mismo. ¡Hey! ¡Es mi paciente! No puedes llevarlo a otro doctor. No seas tonto, Patricio. ¡Es mío! Bob Esponja, pronto te encuentras bien. ¡Te salvaré! Estoy mejor, muchachos, de veras. Mira lo que hiciste ahora, Patricio. Lo que yo hice, todo estaba muy bien hasta que llegaste. Deberían arrestarte por hacerte pasar por doctor. ¡Ey! Soy un buen doctor, ¿verdad, Bob Esponja? Muchachos, ¿Ah? ¿Bob Esponja? ¡No puedo parar! ¡Ayúdenme! Moneditas brillantes. ¡Cangrejo! ¡Bob Esponja! ¡Alto, Bob Esponja! ¡Alto! Huelga. Vaya, estar en huelga con Calamardo es de veras bueno. Las palabras de Calamardo están zumbando en mi cabeza como medusas molestas. Calamardo tenía razón, no puedo quedarme así. Es el momento de actuar. Restableceré los derechos del trabajador a su gloria. Desmantelaré este establecimiento. Tabla por tabla. Picaré las tablas de la tiranía en 2 y devoraré las bases de un gran negocio. Calamardo estará orgulloso. Bien, Calamardo, esas fueron unas buenas negociaciones. Me alegra que entendieran nuestro punto. Ahora despediré a los chicos y tendré de vuelta a mis 2 trabajadores estrellas. Bien, nos veremos en el trabajo. ¿Qué has hecho? Hice exactamente lo que tú dijiste. Desmantelé el establecimiento. Ahora nos devolverán nuestros empleos. ¡Calamardo! ¡Bob Esponja! Sí, don Cangrejo. Aquí viene. Debido a los daños que han causado, ustedes 2 trabajarán aquí por siempre. La huelga sirvió, Calamardo. Tenemos de nuevo nuestros empleos para siempre. Para siempre. Para siempre. Para siempre. Una eternidad más tarde. Bueno, hagamos una buena pelea limpia. Y que gane el mejor hombre. No es más que un baboso chorreador de tinta farsante y mentiroso. Mira esa sonrisa de dientes amarillentos. No se puede confiar jamás en un sujeto así. En cuanto deje de apretarme la mano. Voy a jugármelas todas.
Dinero, dinero, voy a ganar más dinero. Mi billetera sonríe al ver a mis empleados llegar temprano. Chicos, llegan temprano. ¡Mire, don Cangrejo, friego pisos! Limpio mesas, don Cangrejo. ¡Lavo platos, don Cangrejo! ¿Qué está pasando aquí? Es más eficiente lavar los platos de esta forma, don Cangrejo. ¡No! Flores y chocolates para usted, don Cangrejo. Mire, pongo mi propio dinero en la caja registradora, don Cangrejo. 2 espátulas para aumentar la producción, don Cangrejo. Más rápido, más rápido. Puedo acelerar el ciclo de las cangreburgers. Puedo fácilmente duplicar tu producción, esponja floja. ¡Chicos, chicos, chicos! ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Hey! ¡Cangreburgers gratis! ¡Chicos! ¡Las cangreburgers! ¡Oh, no! Don Cangrejo, ¿quién es el ganador del empleado del mes? ¿Quién es el ganador del empleado del mes? Yo gané. Buenas noches. Regresen pronto. Cerrado. Creí que esos pesados nunca se irían. ¡Hora de cerrar, Bob Esponja! ¿Ya estás listo, amiguito? Todos están limpios y listos para irse a dormir. ¡Hora de empacar, Bob Esponja! Todo listo, don Cangrejo. Solo marcaré la tarjeta. Bob Esponja, ¿qué significa esto? ¡Mancha! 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 Así es, una mancha. Y ya sabes la regla. Nadie se va del trabajo Hasta que todo esté en orden, señor. No se preocupe, don Cangrejo. Lavaré este plato en un santiamén. Y cierra cuando hayas terminado. ¿Cerrar? Espere, don Cangrejo. ¿No recuerda la última vez que me dejó solo aquí? No debí dejarte solo con un soplete encendido y mis patines. Pero ya saqué todo el equipo de soldar de aquí. Y es imposible que vuelva a pasar. ¡A trabajar! ¡A la orden, señor! Oh, eres un pequeño rudo, ¿no? Esto significa la guerra. Espera aquí, por favor. La seguridad primero. ¡Despídete, suciedad checa! ¡Preparados! ¡Apunten! ¡Fuego! Esa es la última gota y quiero que recuerdes que me obligaste a hacer esto. ¡Ah! Tengo que acabar con esto. Me temo que esta es la última vez que nos encontraremos así, amiga mía. Permíteme presentarte al Quitamanchas 6000. Observa el rayo de partículas láser impulsado por microondas. Observa el cañón de agua de alta presión guiado por láser. Y observa la sorpresita que instalé para ti, amiga. Un tejido de aleación metálica combinado ingeniosamente con los últimos materiales de limpieza. Lo llamo lana de acero y viene con... ¡un láser! ¿Un mensaje final? Eso pensé. ¡Encendido! ¡Cañón de agua! ¡Encendido! ¡No hay efecto! ¡Láser lana de acero! ¡Encendido! ¿Qué estará sucediendo? Seguro que no tiene nada que ver con Bob. Está bien, tú lo pediste. Podría terminar con la vida como la conocemos, pero cruzaré los rayos. ¡Más poder! ¿Distorsión molecular espontánea? Voy a ver en qué anda ese chico. ¡Más poder! ¡Oh, cielos! Esto no se ve bien. ¡Más poder! Veamos qué hizo esta vez.
¡Máximo poder! Oh, esta vez la hiciste, chico. ¿Qué vas a decir en tu defensa? Todos los platos están limpios. Oh, yo te voy a enseñar lo que es limpiar, ven.